Les quiero presentar dos frutas del mismo color, pero en su interior totalmente diferentes. Esta, que es la papaya, con una estrella en el centro, y el mango, que es muy jugoso, muy dulce, ambas de excelente beneficio para el sistema digestivo. ¿Y a ti cuál de las dos te gusta más?